Cientos de quetzaltecos celebran el rito lucenario de la Semana Santa. Cánticos y alabanzas nutren las melodías de la feligresía rebosante. Devotos de la parroquia San José y de la parroquia Nuestra Señora de los Mártires prenden una fogata en la ceremonia. ¡Vamos a dar un grito fuerte a los jóvenes! ¿Dónde están los jóvenes que quieren que Jesús resucite esta noche? Cuerpos de seguridad acompañan la ceremonia. La planificación, pues, con las personas encargadas, pues se estableció más o menos los rangos que había de manejarse en cuanto a distancia, que los niños también anduvieran con los carnets, que hacer el llamado a los feligreses para que los niños portaran su carnet, que no se les dejara a los niños solos, aparte de eso, pues el área de fogata, que estuviera totalmente aislado, un área de pasillos, de sillas, suficientemente espacioso para poder, en un dado momento de una emergencia, poder evacuarlos, abrir los portones también, que es lo que también las recomendaciones que se indican. Cuerpos de la Cruz Verde velan por la seguridad de la salud de los penitentes. Con nuestro puesto de socorro en la Vigilia Pascual para dar cobertura de la mejor forma a lo que es el evento. Hemos contado con la presencia de 20 elementos de comandos de salvamento. Nuestra unidad médica que está disponible ante cualquier emergencia médica o ya sea un accidente de tránsito, emergencias o incidentes que se puedan presentar en la carretera. Contamos con personal prehospitalario ya capacitado para atender cualquier tipo de incidente. El párroco Carlos Vázquez enciende el cirio pascual, culminando así la ceremonia. La iglesia invita a todos sus hijos e hijas diseminados por el mundo a que se reúnan para velar en oración. Enciendan en nosotros el deseo del cielo para que podamos llegar con un espíritu renovado a la fiesta gloriosa de tu reino por Jesucristo nuestro Señor. En su cirio tenga a Cristo resucitado. Luz de Cristo. Los feligreses rebosantes se desplazan hacia la cancha principal para celebrar la velada tradicional. La feligresía orquesta una noche musical al ritmo de la marcha corazonada de los acólitos. Los creyentes nutren la oscuridad de la noche con velas y palomas luminiscentes, y la velada culmina en la oscuridad de la noche. Para la comunidad de Quezaltepeque, Roberto Genovés.